sul on olemas füüsiline keha koos instinktide , reflekside ja omaenese vereliiniga kaasas kantud DNA vormiga . maailmas on hästi palju erinevaid putukaliike , kalaliike , loomaliike , taimeliike , linnuliike . niisama palju võiks ju olemas olla ka inimliike . millisest inimliigis sina oled , kas sa tead seda üldse ? aga alustame algusest . sa sündisid oma isa ema DNA mustrisse . said endale seal füüsilise keha koos instinktide ja refleksidega ja hakkad justkui looma omaenese maist jutustatavat lugu . sündisin siis , nimeks pandi see , kasvasin niimoodi , koolis käisin seal , tööl läksin sinna ja nüüd ma olen siin , kus ma praegu olen see on sinu maine jutustatav lugu ehk siis sinu ajaline lugu . sa sündisid omaenese põlvnemise loo sisse . seesama lugu on olnud tuhandeid ja tuhandeid , tuhandeid aastaid olemas juba enne sind , enne sinu loo sündimist selle suure loo sisse . millest see maine jutustatav lugu siis koosneb ? see koosneb kõik sellest , mida maa peal saab õppida või vahetada . vahetamine võib toimuda ka rahaliselt <laughs> . selles maises loos on kõik ajaline , siin on olemas aeg , siin on algused , siin on lõpud ja siin on polaarsused . siin on absoluutselt igal teemal , igal mõttel , igal emotsioonil ja igal tegevusel on olemas siin halb ja hea külg . selles maises loos on just nimelt see polaarsus selle jaoks , et sa saaksid aru , kus sa oled , kes sa oled ja mida sa teed . selle jaoks ongi ju see polaarsus . hästi lühidalt kokkuvõttes on sul selles maises loos justkui mõtted , tunded ja tegevused ja kõik see on õpitud . kõik sinu mõtted on õpitud mõtted kellegi teiste mõtetest . kõik sinu tunded , mida sinu füüsiline keha tunneb , on õpitud tunded kellegi teiste tunnetest . kõik need tegevused , mida sa teed ja mida sa ei tee , on õpitud tegevused kellegi eelnevast tegevusest . see on sinu maine , lugu ja oma maises ajalises jutustatavas loos hakkad sa täiskasvanuks saama . ehk siis sa küpsed välja mõtetest , mis ei ole sinu omad , vaid hakkad iseseisvalt omaenese mõtteid mõtlema . sa kasvad välja kellegi teiste emotsioonidest ja hakkad ise vastutustundlikult valima , valima mõtteid , mida mõelda , valima tundeid , mida tunda ja valima tegevusi , mida teha . sest et sa alguses ju sünnib omaenese põlvnemise mõtetesse , emotsioonidesse ja tegevustesse . ja täiskasvanuks saad sa siis , kui sa omandad sajaprotsendilise iseseisva mõtlemise , sajaprotsendilise iseseisva emotsioonide valdamise ja sajaprotsendilise oma tegevuse eest vastutuse . see maine jutustatav lugu ongi meie vaimumaailm , mida nimetatakse ka vaimuenergiaks . mida rohkem sa oled omandanud oma enesemõtlemise mõtlemist , teadvustatud kujul , seda rohkem sa suudad oma vaimumaailmas energiat genereerida ja seda oma füüsilises kehas kasutusele võtta . mida rohkem oma teadvustatud kujul genereerid sa oma enese emotsionaalenergiat , seda rohkem see vaimuenergia maailm suudab seda toota ja sina tunned seda oma füüsilise keha peal , seda kasutusele võttes see füüsiline keha asub , siis meie maises ehk ajalises jutustatavas loos ehk meie vaimuenergia maailmas , mis omakorda asub meie kõrgemas ehk meie ajatus jutustatavas loos . ehk , siis see miski , mida , mille jaoks me tegelikult selle kehastumise ette võtsime ja , mida me tegelikult selle kehastumisega õppima tulime ehk siis meil on olemas meie füüsiline keha , meie maine lugu , meie kõrgem lugu ja siis on veel keegi , kes seda kõike pealt vaatab . ehk siis sinu kõrgem mina , sinu hing , see hing ongi ühendusest läbi sinu kõrgema loo , sinu maise loo , mis jõuab pärale sinu füüsilisse kehasse , nagu hõbeniiti pidi on nad kõik üksteisega ühenduses see sinu kõrgem lugu ehk , siis sinu ajatu lugu . seal on olemas õppetükid , seal on eksamid ja seal asub ka sinu elu , selle elu ülesanne . see sinu kõrgem lugu , seal ei ole ajalist määratlust ehk , siis ta on sinu ajatu lugu . aga seegi lugu on omaeneses etappides kulgemises . seega seal on neid õppetükke , neid eksameid , neid eluülesandeid , võib-olla üks ja võib-olla ühe korraga ka mitu käimas . see sinu füüsiline keha , maine lugu , kõrgem lugu ja hing visuaalis näeks välja selline nagu see foto . ilus ja lõbus foto , on ju nii ? kui sa oleksid pingviin , siis su lugu näeks välja selline . see pepuga kaamera poole asuv pingviin on sinu füüsiline lugu . see , kes karjub tema peale , see on sinu maine lugu , see , kes sakutab saabast karjuvat maistlugu , see on sinu kõrgem lugu ja see , kes on eemal ja taamal ja vaatab seda täiesti rahulikult pealt , see on sinu hing . kui palju on maailmas olemas erinevaid linnuliike , nii pisikesest kahe grammisest koolipriist kuni hiigelsuurte kotkasteni välja ? kui erinevates kohtades nad asuvad , kui erinevalt nad lendavad , kui erinevalt nad pesitsevad , kui erinevalt nad toituvad . on olemas taimetoidulised , seemnetoidulised , vetikatoidulised , kalatoidulised , lihatoidulised ja nad kõik on ju linnud . niisamuti on ka inimesega . kuidas nende erinevate maailmade vahel näeb välja joondumine niimoodi , et need maailmad ei oleks üksteise suhtes vaenujalal ja sõjas ja arusaamatuses , et see füüsiline , et see füüsiline keha ka lõpuks ennast väga-väga-väga hästi tunneks . see joondumine näeks välja sellisena , et see esimene siin on sinu füüsiline keha . see teine on sinu vaimu maailm , mis oli olemas ammu enne sind ja sina sündisid selle konkreetse liigi , vaimuenergia sisse . see kolmas seal on see kõrgem lugu , see on sellepärast , mil , miks sa üldse selle kehastumise ette võtsid . ja see kõige viimane seal on siis sinu kõrgem mina , sinu hing , kes on teadvel , teadvusel läbi nende erinevate maailmade . ja siin pildi peal on veel miski , mida sa üldse ei näe ja ta pole kajakas <laughs> . siin pildi peal on veel miski , mis vaatleb tegelikult kõike seda ja kes on väga teadlik sellest , mida ta vaatleb . see on kõiksus , väga teadvel asuv kõiksus , kes kõik vaatab seda kõike pealt . ja kajakas on sealt kõiksusest pärit ta tuleb lihtsalt läbi selle hingeosakese , läbi oma kõrge tulemise loo , läbi oma maise tulemise loo , siia füüsilisse kehasse , midagi korda saatma , midagi õppima , mingit ülesannet tegema , eluülesannet tegema ja siis läheb ja kulgeb taas kord tagasi sinna kõiksusesse , kust me kõik pärit oleme ja seesama kõik , mis on tegelikult üks , tekibki lause , me kõik oleme tegelikult üks . aga me käime läbi erinevate hingeosakeste siin maa peal erinevaid kogemusi kogemas , et taaskord saada kokku sinna kõiksuse ühte <laughs> . ehk , siis kõik see , kõik see , mis sinu selle füüsilise maailma kõrval asub ja on elus kivid , taimed , loomad , linnud , putukad . kõik see on tegelikult üks sinuga . ja sina oled üks nendega . kõik need erinevad füüsilised kehad omavad täiesti ainulaadset füüsilist keha , mis on pärit täiesti ainulaadsest vaimu maailmast , mis omakorda on pärit täiesti ainulaadsest kõrgema tulemise loost ehk , siis elu ülesandest . mis kõik on pärit omakorda täiesti eraldi ja individuaalsest hinge osakesest , mis omakorda on kõik pärit kõiksusest , mis tegelikult on kokkuvõttes üks . ja seda kohta me tajumegi sellisena , et me olemegi justkui kõik erinevad . kuid me oleme erinevad teadvustamise punktis , erinevas kohas , mille tulemusena me tajumegi , et me oleksime justkui kõik erinevad . aga tegelikult oleme me kõik üks , ühe ja sama suure teadvuse , väiksema teadvuse osakesed , kes on teadvel väga erinevas punktis <laughs> . aga tuleme nüüd maa peale tagasi ja oletame , et sa sünnid pessa , linnupessa , linnupojakesena . alustuseks , sa ju asud muna sees . ehk siis kõik see lugu , mida sa jutustad muna sees , see on sinu justkui maine jutustatav lugu see , seda ümbritseb selline tihe ja turvaline koor , et sa saaksid oma maises loos kasvada täiskasvanuks . ehk siis teatud valmidusse peab see mainelugu saama , et sa saaksid lähedale oma sellele kõrgemale loole , mida sa tegelikult , mida sa tegelikult tulid siia maailma tegema . tegelikult sa ei tulnud muna sees ülejäänud elu veetma , sa tulid muna seest välja tulema ja tegema oma linnuks olemise maailma . nii , aga sa endiselt , kui sa ei ole veel täiskasvanuks saanud ja iseseisvalt teinud otsuse , et see turvaline , mugav , hoidev linnukoor , kus on hea , kus on soe , kus on , kõik on kontrolli all , miski soojendab ja , kuid see pole ju kõik , kõik see , mis asub muna sees ongi muna sees ja seal ei ole mitte midagi enamat kui see , mis asub muna sees . kõik see enam asub munakoorest ju väljapool . seega ühel ilusal päeval , kui sul saab oma maisest jutustatavast loost nii-öelda villand , sa saad küpseks , sa saad valmis ja teed otsuse , teed otsuse ja tuled oma maisest jutustatavast munakoorest välja see pesa , mis sind hoiab , see on sinu kõrgem lugu . su kõrgem lugu hoiab sind väga ilusasti . aga sa ei teadnud seda algusest , sest sa jutustasid ainult seda lugu , mis asus muna sees <laughs> . jah . see pesa , kus sa asud , see on sinu kõrgem lugu ja kõik see , mis on pesas , siis väljapool , kuhu sa lõpuks lendama lähed , ongi see eluülesanne , mida sa tulid tegelikult tegema kanni . ja sellepärast tulebki see natuke suurem vahe inimestel , kes on munakoorest välja tulnud ja näevad nüüd maailma natuke teistsugusena kui need , kes on kapseldunud ja asuvad veel oma muna sees , oma maises jutustatava loo sees ja paluvad seal , näidake mulle neid valgustunuid , näidake mulle neid selgeltnägijaid kui sa asud muna sees , siis muna sees ei ole valgustunuid , seal ei ole ka selgeltnägijaid , seal ei ole ka isetervenemist , seal ei ole ka imesid , seal on kõik see , mis on ainult sinu jutustatava loo sees <laughs> . kui sa tuleksid oma maisest jutustatavast loost , kooruksid oma muna seest välja , siis seal , seal sa saad alles teada selle , mille jaoks sa selle kehastumise üldse ette võtsid . seal avaneb alles sinu kõrgemat potentsiaal . see pesa , kus sa asud , see hoiab sind , sinu kõrgem potentsiaal , hoiab sind turvaliselt sinu enesepesas , kus sa saad siis tegelikult tegema hakata seda , mille jaoks oma kehastumise võtsid ja ükskord sealt pesast kui sa oled oma eluülesandega ühele poole saanud , saad pesast välja lennata , oma enese valgusesse tagasi minna , sealt , kust me kõik tegelikult pärit oleme . ausus , austus , andestus , avatus ja andmine . Need viis on enam levinumad eluülesannete eksamite vorme , mida inimesed selles kehastuses ette on võtnud mis omakorda jaotuvad siis veel viieks erinevaks enam tuntud hingehaavamuster süsteemiks , milleks on siis mahajäetus , hülgamine , reedetud , alandus ja ebaõiglus . mida veel omakorda püütakse lahendada viies erinevas käitumislikus formaadis , milleks on siis puudutused , kingitused , teenindus , aeg ja tunnustus . ja seda omakorda veel väga erinevates arhetüübi arenguetapi vormides . meesarhetüüpides , naisarhetüüpides ja seda omakorda veel isiksuse arengu evolutsiooni erinevates vormides . kas ohvri rollis , kontrollija rollis , päästja rollis , võitja rollis filosoofi rollis , provokaator rollis , kangelase rollis , vaatleja rollis või strateegia rollis või selles kõige kõrgemas elutarga rollis . ja , ja nii lihtne see ongi . proovi lihtsalt lubada endale natukene mõista oma enesehetke olemust praegu . kas sa tegeled aususega ? kas sa soovid , et kõik ümberringi võiks olla ühel päeval ikkagi nagu aus ? siis sa tegeled aususe eksami temaatikaga . kui su väga suur tunne ja huvi oleks austada , sa soovid austust avaldada ja , ja et ka sind austataks . kas see austus on kuidagi nii , et no ei , ei saa kuidagi austada ? siis sul on just nimelt praegu hetkel austuse temaatika eksam poole peal . või sa oled andestamiseksamis kui sa ei saa endale andestada , sa ei saa ümbrusele andestada või kui sa oled kõigile kõik juba ära andestanud , aga sulle ei andestata , siis sul endiselt andestamise teemaga seotud eksam on käimas . kuidas on avatusega ? kas sa suudad olla üleni avatud ? kas , kas sa suudad nagu mõelda hästi avatult ? kas sa suudad tunda ja väljendada hästi avatult , kas sa suudad teha oma tegevusi hästi avatult , ilma et sa tunneksid , noh , häbi või hirmu või süümekaid , ehk siis hästi avatud väljendamine kõikvõimalikul erineval moel ? kui sa seda tunned , et sellest avatusest jääb veel puudu , noh , ma ei ole päris siiras oma , oma tunnetes ja ma varjan ja salgan need maha ja peidan ära ja noh , ega sa ju ei näe , et ma tegelikult olen solvunud ja . siis on sul hetkel avatuseksam käimas . või su maailm on seotud nagu andmisega et sa soovid hästi palju nagu ise , ise anda ja soovid ka teistelt väga palju andmist saada , aga samas on mingi ebaõigluse lugu seal mängus , sest et kõik on nii ebaõiglane , andmine , saamine , vahekord on väga ebaõiglane , siis on sul hetkel käimas andmiseksam . ja kui sa oled oma eluülesandele juba nii-nii lähedal , siis läheb järsku kõik nii-nii huvitavaks , sest et sa oled justkui nagu suur buda kotkas <laughs> , keda tegelikult need väiksed ja väetid ja haletsevad varblased seal kannatuslikus udus , nad ei näe . sellepärast , et nad ei ole veel oma selles maises jutustatavast loost munast välja koorunud . ja , ja siis need kannatuslikus haletsuses asuvad sündimata varblase pojad väidavadki , et ei ole ju olemas mingisuguseid imesid , mingit müstikat , mingit eluülesannet , rääkimata veel mingitest lendavatest buda kotkestest . sest et seal munakoore sees , seda ju ei asugi , see asub ju väljaspool seda . ehk siis tuleb siis omaenese maisest jutustatavast loost välja sündida ja seal , seal sa saad alles teada , mis on ja mis oli ja mis tuleb veel ja veel . sul tuleks oma sellest maisest jutustatavast loost välja sündida ja siis , siis sa alles tasakesi kasvad sellesse , oma selle elu kõrgema potentsiaali väärtusesse sisse . ja nüüd sellest samusest elueksamite pesast välja lennates saad sa teada , milleks sa tegelikult selle kehastumise ette võtsid ? ja nii lihtne see ongi . kuna minu saade asub munakoorest väljaspool , siis sina , kallis vaataja , oled suure tõenäosusega ka oma munakoorest juba välja sündimas või asud juba oma enesepesus <laughs> ja ma tänan siinkohal neid kalleid ilusaid hingeosakesi , kes minule on teinud annetusliku ülekande , et mina saaksin neid saateid ja veel ja veel teile siin eetrisse rääkida . annetusliku ülekande minu enese kõrgema potentsiaali pesasse on teinud siis Marju , Kaja , Ene , Eve ja Külli . aitäh teile .